Iyong katanya lagunya Setambul Labuan. Bos Ambi, ya semoga sehat selalu, semoga panjang umur juga, semoga banyak rezekinya, semoga lancar usahanya buat Bos Ambi. Alhamdulillah masih ketemu lagi. Iya. Salam hormat buat Bos Ambi. Jadi juga buat semuanya yang belum senggol namanya satu persatu, tak lupa kami ucapkan salam hormat selalu, semoga bahagia, semoga sukses, semoga sehat selalu. Amin. Ya, kita simak satu lagu Setambul Labuan. Selamat mendengarkan. Masih buat Pak Piliseng, pada Ambi, buat pada Iyong, pada Edi, buat Bos Fiber nih, mana nih? Bos Hendra, Bos Beras, Bos pergi, iya. Belum. Burung dara mana sarangnya, perweong sui. Kalau dengar suara Bos Hendra, Bos Beras, mana Bos Hendra ini? Bos Fiber. Yang mana dia orangnya? Diri apa dia sama? Dia bilang Bang Demok, kenapa kapal-kapal udara tidur mendusing? Iya, buat Korea. Kenapa saya dengar suaranya? Jimat apa kode iyo pakai saya. Jangan dilemparin ke kolong, susah ngambil nanti Pak. Ya ilah, kalau sedikit mah nggak apa-apa dipaksa saya. Takut luntur, koyong. Takut luntur. Siang dan malam. Aduh kode iyo. Aduh kode iyo. Si ada kayaknya. Saya tangisi. Saya tarik putus talinya PWOI. Kenapa? Ya kalau saya cari-cari. Kopung mau kemana sayang? Ya. Paling baik hatimu.